Salve família! Esmar Punga MC, pica dos pica! Antes de começar vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha e deixa aquele like. Família, que inscreve na canal, ativa aquele sininho de toda notificação para você ser notificado toda vez que não posta vídeo na canal família. Família também, você em qualquer país do mundo família. Na Cabo Verde, na Portugal, na França, na América, onde que você está. Deixa o link de Amazon ali, é só por clicar para fazer compra família. Fazer compra, você você. Pica nos pica, nunca que terceira Dja duel na korason dja panha kuza dja gosta di Vanessa Estacionadu ku munti paranoia Dja ben ta manda lódi na segredu Kel kel amigu la é privadu Pamodi sa ta pun nha voz na sen. Família, e manda-m, e manda-m voz N pui sena si, N pui sena na múzika E manda-m voz, N fla-l ma N ta paga, ya N fla-l ma N ka ta ka riposta N faze kapitura di ke kre N riposta na story So pa es kria kuriosidadi na obi múzika óra ki sai. Dja nu fala tudu na privadu ku es sa bai la entrevista sai da klaki ma mi ma sta xonadu pa iaiá dja bai la tilivizon i foi muntu elevendadu gosi go nsa poi go di verdadi go nka sa tra djobe mi ka sa tra pa lera ma xa papia merda pora nen kumida nka ten mas mi na tra mes nka ten kumida o si fika ta papia koka na entrevista ku ku tilivizon tas tudu buru mos. Nhos irmon li ta papia merda la la tilivizon ta bai la la tilivizon ta papia merda. Abo é faze se marketing pa minina é pui, ma mi nka ten ku minina 3 mes, el é sabe disso. El é faze ke marketing la pa gentis pensa ma e ma dja ranja ku minina i ma dja poi na clipe. Si ke pui, objetivo di kel marketing é si pa pui musika poi visualizason. Gosi li el ta bai la ra la tilivizon el ta ba fla, ah ma mi nka ta obi kol e ma si ba si ben fla-m ma el sa pui minina na clipe ma nka ta dexa. Ami sin mi nen ka ten ku minina tras mes mo ki nka texa minina ba fai clipe ami nten ku minina nka ten ku minina mas goi ta bai ta papia merda la radio pra ja go nsa lonbou kel voz ku sa ta fala na net ku pui na paiaiá nsa lonbou el na musica nsa xel la. Ma obi ligo, ami nsa ta perguntau, ami nsa ta perguntau pamodi si nhos txiga di konversa antis di lansamentu. Dja bai sugundu entrevista ya papia kel é sugundu entrevista ki ya papia merda le ma N tene dor ki dor mi ten dor di kuze bro tas tudu buru ma si mi N partilha bu sena na story N partilha N konxe partilha N identifikau si N fla ma N ten dor ki dor dor di xadera pra ja kel kel é sugundu merda ku ya ta papia na entrevista ku N sa pui nu ta prende papia nu ka papia merda N sa pui kel voz ku sa ta fai pa yaya. N sa pensa pa poi kel voz li di live E sta na tudu kau un kuladera na net Tudu kauverdianu dja ka obi kel voz la Mi N sa poi na songo pa N trodi xadera pa lera. Autorizal kela ku do Zinin di li kuza ki ta tribunal si Otu ladu tranka por otu ladu tranka ku ruspetu pa ruspeta bu ten kre un ta paranoia dja ben un ta manda lódiu na se Lei Zidane ami n odja kuza dentu lei ago briguinhos ta ben ami n ka ten ami n ka ten siumi ami n ka ten inveja ki é verdadi é kuza é duel dja duel. Mi n ka kombina nada ku el pamodi el ka ta kre obi mi ta ma mi sta di oru kili kila tal el ka ta kre pa Vanessa ma kombina ku el el ka dexa mi na faze pensa mi tuto. Fada bai burro. Si no ta fika fatela, tra sim. Si no ta fika fatela, usa usa um voz ku kuza kantu ten família, bu ntende? É ka fixi não. Eu ka nessa ano ka tem, só paranoia. Si ntende? Só só alguém gosta de linguara, por isso que me faz vídeo clipe, mas é que não tem nada não. Si ntende? Nada, juro, não tem nada. Mas bora, obrigado. Oh, kuze, mi kuze ku Vanessa, Vanessa tem 3 meses que não dá não. Mi se tem o tem o aquele canal com minha tropa. A mim só foi nha marketing também. Mim só foi nha cena para ganhar dinheiro também, se eu fosse. Si ntende? Mi ka ten nada ku Vanessa, mi nu tinha asin, nu tinha, el ten 3 mes sta djuntu mi gosi nsa panha sena, mi mi nsa apruveita pa nganha dinheru, si ntende? So ki bu ka kurti pa bu pui vonta tra, ya, ka es fu. Oi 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 oi, traz nhas voz di di música mo, ka pui nha voz na música no kuro, ka pui nha voz na música no. Faz tudo kuza, mas mesmo mesmo tem, menos, menos usa nha imagem, menos usa nha voz, ok? Ya. Peraí.